Nha nomi é Joaquim Pires, más konxedu pa Roki, otu argen ta txoma-m di Big Roki pamodi N ten otu familiaris ki txoma Roki tanbe. Dja komu mi é más grandi es ta txoma-m Big Roki desdi kriansa. Nton, abo pode konta-nu un kuzinha sobri bu mo ki foi bu infánsia, dja ku fala desdi pikinoti es txoma-u Roki, pamodi ki es txoma-u kel nomi la? Mo ki foi bu infánsia, na undi ki bu kria? A minha infância, pa N ser klaru, ami N nasi na Fogu, la na Musteru, ma Merka ku 7 anu N ka konxeba nha mai, N ka konxeba nha pai. I kantu ki N txiga la N ba ku lonbriga, ku piodju, ku lenda. Bu sta fla kantu bu bai Merka? Kantu ki N bai, sin, ku Bu 7 txiga ku anu. tudu kela? Sin, N txiga ku tudu kela i logu ki N txiga la, El ki N konxe nha mai, N ta lenbra kel dia éra na un dizenbru, staba nevi na rua asin, nha mai ba pon sintadu, kumesa ta tra-m kes kuza asin. N kumesa ta odja diferensa di Kau Verdi ku Merka, N kumesa ta odja nha mai na un situason ke un mudjer pobri, logu sintidu dentu mi fla ma N ten ki ta djuda nha mai, so kela ki N fika ta pensa nel. Ma bo ku 7 anu. Ma antis di nu txiga na kel-la, kel párti ki bu fla, bu bai Merka ku kondisons pésimu. Bo pamodi bu staba si? Pamodi ten mininus pobri, ma tudu ka ta sta si, ku piodju, ku Na lama. fóra ki N ta moraba, mi é di interior di Fogu, la di na meiu di rótxa asin. I ala du ta kuidaba di limárias, karega lenha. Ami éra mininu sima tipu un mininu sendarela ki ta Podu na kaza, ka podu na skola, ta kuidaba di limária, ta podu ta karega lenha ku 5, 6 anu, mo inda N ta lenbra kes kuza la. I nha mai dexaba mi pa tras ku tiu ku tia ki ta kuidaba di mi i N kaba ku, mo ki N ta frau, kria na meiu di kes anbienti la i kes kuza la i éra obrigatóriu na panha-l pamo Du staba na meiu di natureza, entãu é un kuza ki é fásil bu pega lonbriga, piodju ku kes kuza la. Prinsipalmenti ó ku ta kria djuntu ku meiu di limárias. Nton bo bu kumesa desdi pikinoti na tra na kel trabadju duru, pamodi na susiedadi oji en dia es ta fla ma kel-la é ilegal, é trabadju infantil. Bo bu kumesa inda kriansa, nton bo bu ka bai skola? Na Kau Verdi nunka N ka bai skola. Nton bo Imajina, bo ora ku ta odja mininus ta ba jardin, o ku odja es ta ba skola, asin, mo ku ta xintiba? Na Kau Verdi N ka txa xansi di faze kela, pamodi mi es ta teneba mi so ta faze trabadjus, pur izenplu, karega lenha, ba tras di buru, kes kuzas la. Dja mi N ka txa xansi di dixi baxu Pa un zona ki txuma igreja pa N odja kela pamodi mi N staba senpri so tipu un mininu sukundidu. Ah, bo nen bu ka ta odjaba mininu ta ba ta baba jardin na na skola? N ka tinha xansi di odja kela pamodi mi é pratikamenti so fitxadu dentu di kel un zona ki txuma Monti Baru la na Musteru. Ah, bo i bo bu ka ta brinkaba? Mo kuza bu ta fazeba na dia a dia? Bu ka ta brinkaba Ami tra-nu ki N trabadju? ta lenbra N tinha un Na Fogu du ta txoma-l Txintxiroti, N tinha un la ki N ten dos sumana ku el, N ta brinkaba ku el ku un linha ki N ta maraba el, ki na altura era nha midjor amigu, N ten un dos sumana ku el e kaba ku móre. Ma mi nha infansia N tinha butxitxa gros, butxitxas tipu asin, pamodi mi era un mininu tristi, mi era un mininu maguadu, mi N ka tinha kulégas di brinka ku el pamodi N ka txia xansi di txia kela, pamodi N ka dadu kel oportunidadi la. I bo bu kria ku kenha na Fogu? Fla bu mai, bu mai ba Merka, el dexa-u li, e bai. Nha mai, nha mai ba Merka, dexa-m li, nha pai tanbe dja baba Merka, e dixaba mi ku un tia i tiu i subrinhu ku, subrinhu nau, se fidju ku se filha i más un ki ami ki ta kuidaba del. Imajina, ami ku seis, seti anu, N ta kuidaba di un prima ki tinha tres anu, ki N ta poba na nha koxa, ami ki ta karegaba el. Uau! Imajina mo ki foi infansia bo, kuza ki no nu ta toma komu normal, nu ta reklama txeu bes ma nos pai ka danu atenson, ka danu amor, o ki nu ta obi kes realidadi li sin sin, nu ta fla, bon, kel-li é kuzas di novela, kel-li é kuzas di filmi, sima ku fla Cinderela, no nu ta pensa, na, kel-la ka ta izisti. Nton, ora ki nu ta obi kes stórias li mesmu, nu ta kumesa ta intendi Inísiu di tudu prusésu, kel kuza ki Tupac fla, The hate you give little infants. Bu sta ntende kel ódiu ki nu ta da kriansa ô kel neglijénsia pamó un kriansa désdi pikinoti, bo nen bu ka ta odja minins ta bai jardin, nen bu ka ta odja minins ta ba skóla. Bo N pergunta-u di brinka, bu fla un txintxiroti, imajina. Kel-li é kuzas ki na nos é un otu mundu, otu realidadi. Bo sen mai, sen pai, dentu di fogu. Dipôs, mó ku ta xintiba antis di nu bai pa la, mésmu kómu un kriansa? Pamodi un nisisidadi di mai ku pai é krusial. Es ta fla ma na psikolojia ma nos personalidadi, nos identidadi ta formadu di zeru a seti anu. Nton, bo di zeru a seti anu, bu kumesa ta dizenha kel ki bu fla li, tudu bu amargura staba la, bo ka ten mai ku pai. Mo ku ta xintiba komu un kriansa? N ka si su ta lenbra sen mai, sen pai. N ta lenbra sin, N ka ta lenbra 100 pur sentu, ma N ta lenbra i ten kuzas mo ki ta fla-u kes parti di sufrimentu bu ka ta konsigi skese del. I, i, i pa mi, nha maior alegria na Fogu foi kantu ki nha mai mandaba mi un bid i un mala ropa, ki era pa preparaba mi pa ba Merka. Infilismenti, nha primu ki ba Merka primeru ki mi, ku kel nha tia ku nha tiu ki ta kuidaba di mi, e ba ku el Merka. I nha, nha alegria era kel txintxiroti ki N ten kuazi dos sumana ku el ta brinka ku el ki ben móre. Ma N ka ta lenbra otu alegria. N ta lenbra un dia I ermun di nha dóna, un dia, sa ta brinka ku mi, N tinha seis anu, el staba riba un monti, N panha un pédra, N fulha-l el, e da-l na odju pé, el e kebra-l pé. Má e éra raiba ku ódiu ki N tinha déntu mi, pamodi kel mininu ki mi éra, e ka éra nha dizeju ser, má N tinha vontadi di konxeba mai ka staba la, pai ka staba la i kes pesoas ki N fika pegadu na el ki éra tia ku tiu ku nha primu ku nha prima es kaba ku ba Mérka es dexa-m kel-la magua-m tanbe. Más tardi gó ki N ben ba Mérka gó. Uau! Má imajina 7 anu bu ta lenbra sô di un instánsia di alegria ku ta fla ku kel ku kel un animal. Enkuantu bu ten minis ta briga ku ses pai pamodi ka sta kunpra-s videogame, pamodi ka sta ta da sapatilha karu, pamodi. Nton bu ten tudu kes kistons ki nu ta fla diferensa mesmu di formason li, diferensa di tenpu i épuka é krusial. Nton dipôs di 7 anu es manda buska-u, bu mai manda toma-u, bu fla bu txiga la, ma kantu bu txiga la é na undi ku bu ba fika na Merka? Ba fika na Boston, na Dorchester, na Wendover Street ki ta fika fora Dudley Street. Izatu. Pa txeu algen kenha ki ka sabe, ó ki nu fala di Dorchester, é un bairu dentu ki nu ten na na Boston. Nton é di kes bairu nu pode konsidera-l, é é txeu kauverdianus la, nton é di kes bairus pobri nu pode fla si teknikamenti Dorchester é relativamenti pobri i nu sta papia di inner city dentu di sidadi sin. E undi ku ten txeu kauverdianus bu ta ben bon na meiu di konversa nu ta ta ntende un kuzinha mas pamodi Rocky serteza ta fala un kuzinha mas di Dorchester pamodi kel-li é kel sugundu fazi di bu vida ki ta ben forma-u dentu di Dorchester bu fla bu atxa bu mai ma bu mai staba el é mau el ta viveba el so ki kondisons ki bu mai staba? Na altura no kantu ki N txiga Merka N txa aliás ten un parti ki N skese di fla-u ma N ba ku un irma ki é di nha mai ku nha pai ma nos é úniku dos du ba Merka djuntu. El mê ba ku kel ombriga, ku kel piodju, ku kel lenda na kabésa. Kantu ki du txiga la, N txaba más dos erman la tanbê ki N ka konxeba, ki nase na Mérka, ki é Zila ku Zilena. I lógu ki N bai la, nha mai staba na dos trabadju, un di sédu te más ô ménus três óra, ku más un di três óra te más ô ménus mia-noti. I ka staba nun ómi prizenti na altura. Nton bu mai ta trabadja dos trabadju? Sin. Nton dos kriansa dentu kaza. Mo ki nhos, ken ki ta kuida di nhos ora ki nhos mai ka staba la? Nha mai ka ta staba la, tinha un tia pamo kaza é 6 apartamentu, tudu era kaza di nha donu, 3 pa un ladu, 3 pa kel otu, nta nu ta moraba na Merka é terseru andar, ma ali es ta txumadu sigundu andar. Nton, óki nha mai baba trabadju, bu ta fikaba na kaza nha tia ki é só sai di dentu kaza pa parti tras, bu ta entra na kel otu ladu, é kaza nha tia, alvês bu ta baba pa kes di baxu, mo éra kaza di só família, éra só irmons ku irman ki ta moraba na kel seis apartamentu ki éra kaza di nha donu. Ok, kel é strutura, bon, txeu di nos ka ta ntende, un monti di nos ta persebe, ta odja óki bai Merka, nos no ta odja só ki imigranti ben, ta ben ku un monti di kuzas, nton é inpurtanti na konta bu vida, bu stória, na traze kel realidadi li, pamodi dja nu kumesa ta fala di mai ta trabadja dos trabadju, ka ten nun figura paternu, nun figura maskulinu dentu di kaza. Anho nhos ta sai, óki mai ba trabadju nhos ta fika ku familiar. Konta-nu kel otu fazi di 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 bu di bu vida li dipôs ki txiga Merka, modi ki foi di novu? Bu tene mai, ma mai teknikamenti e ka sta la, pamodi e sta na trabadju, dos trabadju, di novu bu sta ta infrenta un otu realidadi di 7 anu pa riba. Bon, i kantu ki N txiga Merka i poku ténpu dipôs, anti N kumesa skóla, Tinha dos kaza dipôs di kaza undi ki du ta moraba, N konxeba un sinhora ki txumaba Dadinha. Dadinha bira tipu un sigundu mai pa mi pamó komu nha mai ka sta, el é mudjer di idadi i bu sabe ma argen ki sta di idadi es ta kre tene un kriansa pa ta sta djuntu ku es inkuantu ki fidjus di sel ta baba trabadju ku se netu. Nton N ta baba la, el ta daba mi xoka-piki, kes kuza sin pa N kume, i tudu dia N ta baba la. Má sértu dia, ki pamodi el é más un algen ki faze inpaktu na nha vida pozitivamenti, nton un dia N ba se kaza, N konko na pórta, el ka rasponde. N abri kel the screen door pa ka txa móska entra, N abri, konko na sigundu pórta, el ka rasponde, N txa pórta abértu, N entra. Entra na rei di xãu pa abri porta, porta sta abertu, N entra, txoma Dadinha, Dadinha, tudu kau dentu kaza, N ka da ku el. Kantu ki N ba la na parti kuzinha, txomal, ka raspondi, N abri porta tras, N odja ku Dadinha prindadu la na korda. I N fika la prindadu ta djobe el asin pa serka di dos ora. N fika ta fra, Más un argen na nha vida dja bai. Só kel ki N pensa na momentu. Nton, N ten serka di dos óra asin ta djobe, N ka faze nun mexedura. Dipôs di kel-la, N ta lenbra argen grandi ben na mi fra, Nhos tra kel mininu li la, e ka debe odja kes kuza la. Pa kantu anu bu tinha? N ta debe oitu anu na altura. Oitu anu, kel un figura ku fla tinha un influénsia puzitivu. Bu entra, bu atxa-l nforkadu. Sim. Suisídiu. I bu sakedu la duranti dos óra ta djobe-l. Dos óra. I mi N fika ta sabe mata kabésa pamodi el tinha sangi altu, el ka sa ta pode aguenta más. Ma kuzê ku xinti na kel mumentu la? Bo oitu anu. Bu sta ta odja un trauma di kel-li. N ka sabe si é algun kuza ku krê konpartilha la. Mó ku xinti? N xinti maguadu, N xinti sima ki un argen ki sa ta kuida di mi, ki mostra amor, sa ta gosta di mi, pa un dja-l paradu la ka ta mexe, ka ta responde-m, ka ta fra nada. N ka sabe splika-u. Úniku kuza ki N pode splika-u é ki kel para ta djobe-l kel dos óra, pode pâpia di el pa el, kuzê ki N ta krê fla. Uau! Ami sa é kel parti ki N pergunta el pamodi nu ta imajina kuzas ki nu ka pasa, nton mo ki debe ser Ora ki nu sta peranti kes realidadi li ku ta fla é un kriansa, kel-li nen é ka un adultu, nton é un kriansa, nton bu menti blokiau, pamodi sertamenti gosi bu ka bu pode sta lenbra un kuzinha vizualmenti bu ta lenbra, mas mésmu mentalmenti bu subkonsienti dja blokia txeu di kel, sima ku fla un algen, primeru bu fla di kel txintxiroti ki dura poku dia, dipôs dja ben un algen dja kumesa ta ten un inpaktu na bu vida. Bu ta ten un siparason del di kel manera li. Na bu vida sa ta ten so korti, so siparasons brusku. Sai di fogu, ben merka bu mai, bu pai i familiaris, dipô bo ta fika la djuntu, izuladu di susiedadi, di mundu, dipô bu ta txiga merka, bu ta da ku kel strutura o kel falta di strutura ki nu ta txoma di normal, un familia normal, bo bu ka atxal. Dipôs bu ten kel figura li ki ta ben kaba pa kumete suisídiu. I bo un kriansa bu ta fika sakedu ta djobe-l duranti uns dos óra la. Imajina ki inpaktu ki kel-la ta ten na bu vida. Bon, nu pode bai apartir di la. Kontinua. Bon, dispôs di kel-la N ta lenbra na ku oitu anu N ben ba skóla. Kel skóla é la na South Boston ki txoma Condon, Condon Elementary. Es pô na terseru anu. Ami un mininu ki nunka ka ba skóla. Ka ba na primeru nen na sigundu, lógu na terseru anu pamodi nha idadi. Es pô na skóla ki ta fladu bilingue, ker dizer, ka, ka ingles. Primeru anu, N tinha un prufesora ki txoma Miss Pina. Miss Pina ta txomaba mi pa N ba faze kontajen Di nunbru, ami N ka pode konta pamodi mi nunka N ka ba skola, mo ki N ta konta pa N fala un kuza ki N ka sabe? Nta el ta txumaba mi di buru, el ta sotaba mi ku régua, minis na na. Dentu di sala di aula ta intxiba mi di buru, ta txumaba mi di nomi. Entãu, duranti un anu interu N sotadu i infilismenti N kaba ku riprova kel anu N ka pasa. Uau. Bu sta fla-m na Stadus Unidus undi ki kel-la teknikamenti é proibidu, es ta sotaba bo un kriansa txoma-u di burru dentu di sala di aula. Mano, mo nós dja nu sabe kel-la, ma nós é di kel era ki talvês nu sotadu di vês en kuandu, ma mo ku ta xintiba? Ma gosi es ta fala txeu di bullying. Abo imajina bo frenti di kriansas, bus kolega ta txomadu di burru, ta sota-u ku régua. Si bu pode ô sta lenbra kuzê ku xinti ô kuzê ku ta xintiba kada bês ki bu ten ki infrenta sima ku fla un kriansa ki ka sabe lé nen konta, bu pode na terseru anu pamodi bu idadi dja sforsa-u un situason ningen ka sa ta intende-u. Abo tudu fazi li ningen ka sa ta intende nada bu nisisidadi é bo bu ten ki enkuadra ku nisisidadi di tudu algen ma ningen ka kre intende-u nton bu ta txiga bu ta pasa pa kel situason li. N sta pergunta-u kel-li pamodi kada fazi ku sta konta, un algen ki sta ta obi ta relasiona ku kel kuza ku sta fla. Nton, bullying, kel kuza li txeu algen ta pasa-l na skóla. Talvês ten pesoas ki ses fidju sta pasa-l ô kriansas ki sta ta pasa-l ki pode obi-u. Kuzê ku kuzê ku ta xintiba óra ki es ta umilhaba bo di kel manera la i modi ku ta fazeba, kuzê ku ta fazeba ku konsigi ultrapasa kes situasons li ô sobrivive déntu kel kondison la? Bon, nes momentu li N sta sinti un poku emosionadu, lágrimas sta kumesa ta sai na odju pamodi es sta torna volta sima ki éra onti. Entãu, N ta sintiba maguadu, N ta sinti kasabi pamodi un kriansa ki nunka ka ba skóla, bo komu un prufesora bu debe djuda-l pa el prende, nãu sota-l, ntxi-l di nomi pamodi el ta fika gravadu na se menti, el ta fika ta pensa ma kel ki é txumadu kel é el. Ki na rialidadi ka debe ser sin. É pur isu ki na fin das konta kel anu N kaba ku raprova, ma grasas a Deus N torna ben ripiti kel anu la me na Konde, N ben panha otu prufesora i N ben da konta un grandi diferensa. Kel otu prufesora un dia txoma-m, N ba kuadru, el fla-m, Joaquim, ben li. Fal sin prufesor, e fra, N sa meste po ben konta, N sa ta da-bu dos mansan ku mas un mansan, bu ta fran kantu ki ta da. Nton, N txoma-l aparti pa minis ka obi, N fal, Prufesor, ami N ka sa ben konta, ami nunka N ka ba skola, kel primeru prufesor di kel primeru anu, N tenta ku el, ma e ka dexa-m, e so sota intxi di nomi dja mi N ka sabe konta. E fra, Nha genti, forti tristeza, ma ben li. Nta idukadamenti ku pasiensia fla-m, dos ku un ta da tres, nton kaba ku prende lentamenti konta, na fin di anu N bira midjor alunu di matimátika, N kaba ku pasa pa kuarta klasi. Uau! Oi diferensa entri stimulu. Bu fla kel kel meste di pina, manera ki e tratau, oia kel un stimulu ki ki kel otu sinhora li ben dau, avansu ki bu tevi. Pa primeru bes dja kumesa ta dadu un oportunidadi baziku, nen ka kuzas di otru mundu, es dau kumesa ta fala ku bo sima ki bo e un algen, kumesa fala ku bo komu un kriansa. Modi ki kontinua tudu prusesu dipôs di kel-la? Ó, kel-li é primeru kuzas ku sta konta na, na, na kel jornada li, kel-li é primeru parti ki nu ta fla ku algun alegria dja kumesa ta parse, José. Ya, nta na kel anu la, komu N kumesa ta gosta di matimátika i e torna i mo ki N ta fla, N ka se se disiplina ki ta fladu, disiplina más ki N gosta del. I ate data di oji é kela más ki N gosta del, faze konta. Entãu, na fin di anu, sima N fra, un pasa, N kumesa ta ba kaza, N ta odja na kaza ma nha mai ka sta prizenti, ma ma du ka tene un tilivizãu, mesmu ku di tinha, du tinha un tilivizãu pretu ku branku ki pa du troka kanal du ten ki ta trokaba el ku garfu. Entãu, mi nha irman, N ta detaba ku el na kama i el ta mixaba kama, nha otu dos irman ta detaba na otu kama. I nos kaza éra friu, komu pamo ka tinha kel kuza ki ta kenta, pamo nha mai, pur izénplu, óki el ka ten kondisons di paga, dja sabê ma gentis Ta fitxa-l. ta fitxa-l. Nton, du tinha ki kubri alvês séti, oitu, des lansol i alvês N ten ki ta brudja ku nha própi irman pa panha kentura. I alén di kel-la, du tinha tantu barata déntu kaza ki barata, bu pode fla, pratikamenti sa kuazi ta karega-nu pa pô-nu na rua, mos éra tantu txeu. Abe bu ta kume na kuzinha, barata na meiu di kumida, barata ta tentu kuza. Nton, N fla déntu mi, N ten ki ta sai di kel anbienti li, N ten ki ta faze algun kuza pa N djuda nha mai. N kaba ku konxe un amigu ki txoma Ace, e éra xinês. E kaba ku xina-m ma através di djunta latas ki é risiklavel, ma bu ta ganha 5 skudu, na Merka é 5 cents, bu ta leba-l na undi ki es ta ki é ritonavel, bu ta ganha 5 skudu kada un. É la ki N kumesa ta faze alguns dinheru, ki N kumesa ta traze kaza pa N djuda na kaza. I nha vontadi des ki N ba Merka éra tenta djuda nha mai, tenta djuda nha nha família. N sta okupadu, N ta torna Odja, N sta okupadu, N ta torna txoma. Diskulpa, N ka ta da pa N fala gósi. Txau. Yeah. N ta, diskulpa, sima N sta ta fala i N kaba kumesa ta djunta kes lata, ma infilismenti na ta djunta-l. Avé N ta txaba el, pur izénplu, na pickup truck na parti tras. Pode papia un kuzinha más altu pa nu pode. Ya, N ta txaba algun di kes lata na parti tras di, pur izénplu, na pickup trucks. I N ta txa, odjaba el déntu kintal, i óki odja-l déntu kintal, si bu ba mexe ku el, é kuza di argen, é tipu un furtu. Má mésmu sin, N fika ta panha-l. É la ki nhas mexe na kuza di argen kumesa poku-poku. Un kriansa ku 8, 9 anu ta ta kumesa ta pega mo na dinheru é ka bon, e e ta torna un vísiu ki pode leba-u más lonji. Nton, e ba ta bai sin. Até ki N faze 10 anu, N kumesa ta bende jornal. Ma antis bu bai na jornal, bende jornal, abo ku fazeba kel dinheru la, kuzê ku ta fazeba ku el? Ta djudaba bu mai, bu fla kriansas ma bu kumesa faze-l pamodi bu fla ma bu ten ki sai di kel situason la? Minha vontadi é senpri djudaba nha mai saí di kel mizéria ki el staba na el. Alvês N ta kunpra matutanu pa nhas irmans, N ta kunpra fruta pa kaza, N ta tenta traze kalker kuza ki ta djuda mi ku nhas irman déntu kaza. É kel-la ki éra nha vontadi, djuda nha família. Má Rocky, bo, txeu algen ta pergunta si, bo, bu mai ta trabadja dôs trabadju na Mérka, modi ku sta na kel situason li? Nha mai ta trabadja dos trabadju, ma mesmu asin un mudjer ki ka ten skola, e ka sabe nen konta, e ka sabe fla ABC, bu ka ta ganha txeu dinheru. I ora ki bu ganha, imajina, nha mai alves e ten ki ta po aros, e ten ki ta po otu kuza, i mesmu ki e ta poi, mi N ta lenbra tudu dia e era aros ku fijon ku galinha fritadu tudu santu dia pa kantu tenpu, I kel kuza li é ka bon pa saúdi. I mo ki N ta fla-u, kel poku dinheru ki nha mai ta ganhaba, e ka ta txigaba pa kuida di mi, ael i kel otu 3 irman. É un dinheru, xa-m fla-u, un dinheru na Mérka mizerável. Diskulpa nha spreson, un algen ki ka ten skóla, bu ta sploradu i bu ka ta pagadu kel dinheru ku debe pagadu. Nton kel splorason ta ben kai tudu na nhos, pamodi e ka ta ganha, e ka ta ganha kel ki mereseba. Nton bo bu kumesa ta toma disizon di un adultu, bu kumesa ta pensa alen di bus idadi, di bu idadi, a partir di mumentu ku nota kel kondison sima ku diskrevi li, ki é kuzas ki no ta oja na filmi, no ta oja na na music videos, I no no ta fika ta imajina, Uau! Realmenti na Merka, na Merka, pamodi kel-li algen ta pensa, ta fla, na Kauverdi talvês, ma na Merka é si ki ta vivedu? Ya, izatamenti, é si ki ta vivedu. Nton bu fla, bu kumesa apartir di la, bu bai bu kumesa ta bende jornal. Ku kantu anu? 10 anu ku fla, nau? 10 anu ki N kumesa ta bende jornal. I na kel 10 anu, é ka sô mi ki ta bendeba. Nos éra X kulégas, má sô kauverdianus. I na altura jornal era Boston Herald, era 25 skudu. Nha patron ta ponu el na 19 skudu, ta bende 25, ta ganha 6 skudu na kada un. Kuantu mais bu bende, mais bu ta ganha. Na altura N sa ta ganhaba mais o menu 75 dola pa sumana i maioria era pa nha mai, pa djuda na kaza. I N ta lenbra mi N ten ki ta staba di pe 4 i tal di madrugada ku 10 anu di idadi. I N sta na frieza di dizembru, janeru, fevereru, marsu. Nton nha patron ta bai ta pitaba mi na kaza, N ta daba el sinal di lus abertu fitxadu pa el spera-m i N ta bai. Ó ki N ba bende, N ta fika dentu kel frieza, alvês nha mon ta sta sin, sô di tantu frieza ki N ta staba. Alvês N ten ki ta kunpra hot chocolate pa djudaba mi i N ta fikaba la te 7:30 pa N ben kaza pa N preparaba pa N baba skóla. Kel-li inda é antis di aula. 4 óra madrugada, trabadja. 5:30 N ta kumesa trabadju te 7:30. Ti 7:30, enkuantu maioria di nos sta detadu ka kre nen labanta pa ba skóla, bo sta ta trabadja dentu friu, dipôs inda bu ta ba skóla. 10 anu, 10 anu idadi ki N tinha, sin. N ta ba skóla, N ten ki ta txiga skóla 8 óra. 8 óra. Modi ki bu labuta ku skóla, ku trabadju na kel ténpu? Ma bo dja imajina, bu ten 10 anu, maioria ka sta nen pega dinheru na mon. Abo bu tene dinheru, bu sta pega 75 dóla pa simana. Mo ku konsigi balansa kel kuza di skóla? Mo txeu di nos ta fla, Na, xa N ba faze dinheru, skóla li ta fika-m É moda un barera, bo mau ku xinti? Bon, ami N kuntinua ta faze-l, N pidi nha mai pa abri un konta pa e pô un dinheru a parti ki é pa N pode ten algun kuza futuramenti. Infilismenti nha mai nunka ka abri-m kel konta. E ngana-m, e abri-m el, ma e ka abri-m el. Ma un dia N ben pidi-l pa e da-m kel dinheru pa N ba kunpra un bisikileta o un kuza, e fla. Pa N ka skese di tudu kes anu ma ki sa ta po kumida na kaza mi é el, mi ka ten un omi pa djuda-l, ma é mi ki é se omi ki ta djuda-l komu mi N sa ta trabadja. Nton, mo ki N ta fra-u? I N sinti un alegria mo N sa ta djuda nha mai, ma N sinti un tristeza mo e da-m un falsu speransa ma un restinhu di ke dinheru e sa ta guarda-m el tudu sumana. I N ba skola si. Na skola, dja N staba na kuarta klasi na Tynan School, N ben pega ku 11 anu na na Russell School la bera Columbia Road la bai Mass Ave, i na kel anu N ka fadja skola nen un so dia. N panha midjor alunu di matimátika i N kumesa ta ta kuza si. N ta lenbra ma N poba fita propi na kel anu. Dispôs, vida ba ta dizenrola, ba ta ben kumesa ta pioran di la. Bon, imajina mo ki foi relason ku bu mai a partir di kel mumentu la ki e fla-u, pur izénplu, ma kel dinheru ma e ka guarda-u el, ma e tinha kel nisisidadi. Mo ki mo ku xinti? N xinti mo ki N ta fla-u. Mai so el ki sabe kuzé ki el ta xinti, ma mi N atxa ma peloménus si el guardaba mi nen se 15 dóla ô 10 dóla, el ta daba mi más alegria di kontinua ta trabadja, ta da se párti pa el pô-m nha párti. I un dia N kaba ku xatia ku el, N fala, Ó Billy, bu pensa ma N sta trabadja pa bo? El fla, Kuzé ku fra? El fla, Tudu kes anu ki N pô pa bo déntu kaza li, bu pensa ma bu sta trabadja atoa? I na fin das konta e kaba ku xatia ku mi pamo N fla-l ma si N sa pensa ma N sa trabadja pa el, e ka fika sabi ku mi i du kaba ku ten un dizintendimentu. N fika ku menus vontadi di trabadja pa N pode traze pa kaza. Ma mo kontinua a partir dipos di la? N kontinua ta trabadja, N kontinua ta ba skola, dja N entraba na sixth grade la na McCormick School la na Columbia Point. N bai la kel anu, N ba skola tudu dia, mas dja N kumesaba ta furtaba na Store 24, ta furtaba M&M's, Now Laters, ta furtaba matutanu, ma N kumesa ta gosta di pikenas na skola, N ta lebaba es, N ta daba es. N ta kre i N ta kreba kel atenson ki N ka sa ta dadu, sa intende? N txama, alvês si N da un minina un kuza asi, el ta da-m un atenson ki mesteba. N kaba ku ben paxona pa un minina na skóla, da da-m más vontadi di bai. Má kantu ki N txiga na sétimu anu, N kontinua ta bende jornal, N kaba ku larga skóla. Pamodi i N fika ta trabadja di sinku i meia te novi óra, má nha patron fla-m el ta paga-m más txeu. Má nha patron faze eradu. Kómu un kriansa ku 12 anu, pa la, el debe motivaba mi pa N ba nha skóla, má el e staba más preokupadu ku faze dinheru di ki un kriansa se futuru, sa intende? Nton, N kaba ku abandona skóla, N fika ta bende te 9 óra palmanha i. É la tanbe ki N fika ta furta nha patron dinheru, N kumesa ta furta apárti, N kumesa ta fuma padjinha, kumesa ta bebe, kumesa ta fuma sigaru, i nha vida ba ta piora di la. Kantu anu bu tinha? Na altura ki N staba ta fumaba padjinha ku sigaru dja N teneba 13 pa 14 anu, dja N largaba skóla ku 13 anu. Na ki na ki grade ki bu larga skóla? N larga skóla na seventh grade, ma N ripiti seventh grade 3 vês, 3 anu kusekutivu. Uau! Más txeu ki N baba skóla na un anu interu éra 13 dia. Tudu bês ki N ba skóla na kel sala di aula, profesóra ta fla, Minis, nho labanta, nhos introduzi novu alunu ki dja ben. Éra tipu un trósa ki es ta faze-m pamodi tantu ténpu ki N ta dura. Imajina un kriansa ta ba skóla 13 bês na un anu interu. Uau! I bo bu mai, el é ka da konta di kel situason li? Nha mai da konta, N fika ta fla-l ma mi N ka sta gosta di skóla más, ma N ta fika ta trabadja más óra pa N djuda más txeu na kaza i el é kontenti ku kel. Uau! Nton bo ningen ka insentivou bo ba skóla, dipôs bu tirmina bu larga skóla, adulesenti bu kumesa ta entra na tudu tipu di di atividadi ki ten di adultu, ningen ka tevi ningen ki tenta disvia-u di kel mau kaminhu? I Deus uza alguns pesoas. Rapara ma N fla Deus pamodi N da kónta ma na des mininu Deus sa ta tenta buska-m. N ta fla Deus oji pamodi grasa a Deus, Deus mostra-m un kaminhu midjór. Má ki N ta fla-u, Alguns pesoas N odja ta tenta leba-m pa kaminhu dretu i kaminhu ki ta fika más midjór pa mi. Má na altura, N staba un kriansa ki dja staba ségu i ganadu i, modi ki N ta fla-u, ku vísiu di pega dinheru pa kume pisa, pa ba djuga vídiu games, pa ten sapatilha novu, kel iluzon di ten kuza novu. N ta lenbra mi N ta pidiba nha mai pa da-m un sapatilha Adidas pa N ba sta djuntu ku nhas kulégas pa N aprizenta di meu, má e ka tinha kondisons di da-m el. Un dia baba la na LM, ki é la na Dudley Street tanbê, e kunpra-m un MA100. MA100 ten 5 linha. Nton, mi própi ku nha própi mon, N kunpra un feltru, kómu el ten 5 linha, N pinta un pa li, N pinta kel otu pa la, fika ke 3, mi própi ki ba dizenha nha flor di Adidas na el. Má kantu ki N txiga skóla, N da kónta ma minista ta faze-m trósa. Ah, txeka-l ku se Adidas falsu la! Kel-la leba-m a kumesa ta ba odja varanda di pesoas, ta odja Champion, ropa, ta odja sapatilha ta seka. N kumesa ta subi, imajina, ta subi terseru andar pa ba furta na Merka ta fradu porch, na Kau Verdi ta txumal varanda, ta furta ropa pa ba skola pa pa pode sta aseitadu pa sta na meiu di pesoas. Uau! Abo keli é kel é kel ki nu ta fla, nu ka ta konxe jornada di kada un. Nton nu ta odja sô kel párti final. Nton pur isu ki é inportanti kel dismistifikason li sin di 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 realidadi, stórias di vida. Imajina mó ki nu ta kumesa i pamodi ki nu ta kumesa ta faze kuzas ki nu ta faze. Nton bo sta adulesenti li sin sin, bu sta faze tudu kes kuzas li, inísiu di adulesénsia. Modi ki modi ku kontinua a partir di la? Bon, ami ku 14 anu, Un dia nha mai pega-m ku un pistola i bidon, tanbor bidon, dentu kaza ki era ki N atxaba el dentu karu ki N rabenta la ki N kumesa ta furta mueda na el, ma dja N kumesa ta kebraba karu di algen ta txa dinheru, ta furta radiu karu, ta furta karker kuza, se kartera, kel ki for ki N atxa dentu del N ta furtaba el. N sukundi ke pistola, nha mai kaba ku atxal, komu dja N staba pratiku na kontal mintida, N fal ma e ka di meu, e di un kulega, ma se ka da-m, kes kulega ta mata-m. E kaba ku da-m el, e fla, Lebal, ma bo e nha uniku fidju ki N ten, N ka kre pa es mata nha fidju. Dentu mi, N fla, dja N ngana nha mai, ma pistola era di mi ku nhas kulegas. Nton, e N ba da otu kulega pa pega, dja du kumesa ta fazeba asaltu. Ta paraba argen na strada ta toma-l kartera di noti, se tenta i luta pa ka toma-l el, ta pega-l, ta da ku el na txon na kes concrete floor, ta toma-l el, ta rabenta-l, ta tra-l kartera, aves el ta grita, ma grasas a Deus un kuza ki N ka gosta di fazeba é sotaba o daba pankada, kel-li kel-la, N ta tenta fazeba so pa toma kel ki N mesteba na momentu i kel-la é un kuza ki N faze. Tantu txeu ki nen ka ta lenbra kuantidadi di ves ki dja N faze-l a partir di 14 anu. Adulesenti, imajina, 14 anu, bo nu sta kuazi na meiu di adulesensia, bo dja sta avansadu na, nu pode fla si, na, na kel vida di kriminalidadi. Dja tene grupus i skola nada, pai nada. Mo ki foi pa bo kel ausensia di bu pai? Desdi Fogo, Merka tanbe nada. Mo ku ta xinti la o ku ta pensa si bu pai staba la kuzas ta serba diferenti? Bu ta fla sin, ma di ki manera ke ta serba diferenti si bu tinha bu pai na kaza? N ka pode responde un kuza ki N ka sabe si e staba la. Em primeru lugar. Na nha vida interu N odja nha pai 6 bês. Oji N tene 51 anu, N ta fla Deus obrigadu. N odja nha pai 2 bês na Merka, 4 bês na Kau Verdi. Kel 2 bês, un dia nha pai ba pa ba odja nha mai, el da nha irman, ki é di mésmu pai, 100 dóla, ami el da-m 10 dóla. Nha mai fla sin, Kantu dinheru ki bu pai da-u? N fla, Kel-li ki el da-m, mamá. El fla, Ba bu ba fla-l ma bu irman dadu 100 dóla, ma bo é fidju sima bu irman pa el da-u 100 dóla. Nton, mi N ka kreba dinheru. La na Louis, na Dudley Street di novu, tinha un sport store la. Nton, N odjaba un fatu trenu Adidas, kazaku ku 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 kalsa di Adidas di fatu trenu. N bai la i éra 70 dóla. N fla, É kel-la ki N krê. I inda N sta poba-u 30 dóla. N krê kel-la sin la. Nha pai fla, Bo kel-la é grandi na bo. N fla, É kel-la ki N krê. N ta dobra-l. É kel-la ki N krê. N kaba ku pratikamenti pô-l kunpra-l aforsa. Nton, N ta lenbra di kel-la. I sigundu bês foi kantu nha mai leba-nu pa du ba odja nha pai na Brockton, ma el ta moraba na Brockton. Dés óra pa manha du ba brinka na un playground ki ten swings ku tudu kuza la. Te seis óra tardi mi ku nha irman sta brinka la. Nunka du ka brinka na playground. Du te perde ténpu na, na, te ki kuazi sukuru fitxa pamodi du sa ta txa tãu sabi mi ku nha irman ta brinka, ta toka kunpanheru, bu ka ta pega-m, ba ta brinka ku el. Kantu nu txiga kaza nha pai ku sintu ta spera pa sota-nu. Nha mai txiga intervê na meiu fra sin, Nunka bu ka foi pai pa es i nen bu ka sen sota es. Es bai es txa sabi, odja alegria ki es tene na ses rostu da. Bu ka odja mi mininu ki ba pasa sabi, odja ma nunka es ka brinka na ses vida sima es brinka odja, odja so mo ki es sa kontenti so di brinka desdi sedu. Bu ka sa sota es, e ka xal sotadu. Entãu mi nka nka tinha pai prizenti nha vida, nka pode fala kuzé ke ten un pai pamo nka sabi kela kuzé ke sensasãu di ten un pai mo mi nka tinha pai prizenti nha vida. Uau! Modi ki nu kontinua dipôs di kel-la? Bu fla nu tirminaba na kel 14 anu, bu kumesa na kebra karu, Ya, N ta, ta kontinua. salta Ku, ku pesoas. 14 anu dja N kumesa ta konduziba karu pamodi tinha un karu ki óki pulísia prendeba karu es ta poba la. Antan nha kuléga kabu ku nxina-m mó ki N ta konduzi karu, P pa stasiona, R pa ba pa tras, D pa ba pa frenti, D un, D dos. Nton, N kaba ku prende ku 14 anu konduzi karu. Nton, kel kau du ta txumaba el Skola Konduson. Tudu sumana du ta bai la, ma es ta es tinha txabi. Óki pulísia prende karu, es ta dexa txabi dentu la, ma el é tudu serkadu. Nton, du tinha braku ki du ta kriaba, du ta entraba la, du ta panhaba kes karu, ta konduzi, du ta torna poi la. Du fika ta txoma-l Skola Konduson. Nton, di la du ba ta prende konduzi i, i nos vida ba ta piora, ma kes otu karu fika ta tra rádiu na el, ta furta janti. I ta ta bende pesoas, vida ba ta ba kada bes más pior. Uau! I kela kantu anu bu tinha na. Pa kel altura dja N staba na 16, 17 anu. I pa N ser sinseru, N skese ke parti ki N fla ma mi, duranti tudu kes jornada di 14 anu, mi N sa ta baba kadia di menor. Dja N Ah, ya. dja N pasaba pa kela várius bezis. Bu fika ta prendedu. Ta prendedu, ta lebadu skuadra, alvês nha mai ta tumaba mi, alvês nha mai ta fra dexa-l kastiga, es ta poba mi na kadia di menor, na Merka es ta txuma-l DYS, Department Youth Services ki es ta txuma-l, alvês N ta ten dos sumana, três sumana, un mês la, dispôs nha mai ta tumaba mi, ta pagaba fiansa, E ta poba mi kastigadu dentu kaza, e ta fla ma si N sai na rua e ta mataba mi. N ta fla, Mo, mo ku ta kastiga un mininu ki sa ba trabadju, N ta torna sai. E kaba ku sai i, i na altura N ta fujiba di kaza, N ta ten tres, kuatu mes N ka ta txigaba kaza. Uau! Sen pai, mai senpri okupadu, kontinua okupadu sima ku atxaba el kantu bu txigaba. Ta tenta disiplina-u, ma bo dja kumesa da ómi, dja tene tudu suporti na rua, bu sa ta dizenvolve nun linha di kriminalidadi sen para. Konta-nu modi ki foi kes jornadas di bai kadia Bon, abo menor. N ta konta ma na kadia alvê bu ta atxa pesoas la ki ta kre abuza di bo. N ta lenbra un dia ki un kulega, el éra branku, el tenta abuza di mi li pa tenta sonbra-m. I dja N odjaba un filmi di menor na kadia, nta N kaba ku panha un meia, mete un xis i pilha dentu del. N ba na kel kulega enkuantu ki el sta xintadu na sufá, N fika ta bazal el. N kaba ku disiplinadu un sumana di kastigu i inda N xadu sen rádiu pamodi eu ku tene bon konportamentu ta dadu rádiu kes kuza la. Dispôs di kel-la, N ba ta rabela kada bês más txeu, N kaba ku kuza. N ta lenbra un dia, mi ku nha 16, 17 anu, na Mérka ten un kuza ki txoma Halloween, kriansas ta ba kaza di argen ta ba djobe, ta pidi drops, kes kuza la, ta txomadu trick or treat. Entãu, N ta baba I nha dizeju éra trazeba nhas irman drops ku xokulati na kaza, kómu N fraba ma nos é póbri. Nton, un dia, un môs ki tinha más ô ménus 30 anu, dja N ka daba un bon spirienti trabadju, bólsa xeiu, kel môs toma-m kel bólsa sima sta. N fla pa el ka toma-m el, ma é pa mi ku nhas irman, pa N ba djuda nhas irman, ma nos é póbri. El faze-m trósa, el toma-m el. N djobe-l déntu róstu, N grava se róstu. 5 anu pasa, un dia odja kel mos e sa moku, N tinha un faka na Merka ta txumadu 007, N txiga na se rostu, N fla, Se ta lenbra di mi? E fla, Nau. N fla, Bu ka ta lenbra kel kriansa kel dia ki ki fla-u pa ka tumal kel bosa xokulati ku drops mo era pa leba ses irman, mo era pobri? E grili nha odju na kel momentu, N kaba ku abri kel faka, N txiga, N stab-m na na kriolu ta fladu, do ku faka, N dal ku faka na mama kadera. N dexa kel faka pregadu la, N obi-l ta grita, N ba nha kaminhu. Uau, imajina! E faze-u kel kuza la, nen e ka imajinaba ma 5 anu dipôs ma e ta fika markadu na bo, pamodi e ka konxe bu stória, el e ka konxe kuzê ku pasa, e ka konxe traumas ki bo bu pasa i realmenti sima ku fla bu grava-l i bu ben bu ben diskonta-l. Nton txeu bês é kel-li é kel-li ki N ta fla sénpri ke kel ódiu ki nu ta projeta na mininu el ta ben rekai mésmu, kel-li é más un izénplu di kel ódiu ki ben rekai kóntra nos ô kóntra el na kel kazu li sin sin pamodi el faze-l repara el tanbê ten un stória bu ta odja ma kel-li é un algen disfunsional ma ku ta panha un kriansa bu ta toma-l un bólsa inda el ta fla-u ma kel-li é pa se bu ta bu konta-l bu situason inda el ta toma el ta ri sima ku fla bu ben bu atxa-l tudu moku 5 anu dipôs tudu kel-li é kel konsekuénsia di nos vivénsia di nos kumunidadi bu sta ntende i bo bu reaji na kel vinga. Bu sa ta ntende ki oji, se oji dja bu ten otu reflekson, é kel pontu ki nu ta fla, sen un idukason, sen un orientason, kel éra úniku soluson ki bu tinha di diskonta. Imajina, bu guarda-l 5 anu dja, kel raiba. Nton, kel-li ki é vida ki bu ta, ki bu sa ta viveba. Bu fla la na kadia, imajina, é tantu stórias ki di ténpu bu ka ta ten pa konta-l, pamodi tantu kuzas ta kontise. Dipôs, mó ku bai ta dizenvolve? Na kel altura dja N staba ku 17, 18 anu, dja N kumesa ta saltaba kaza di argen di sédu, ku argen detadu, N ta panhaba tilivizon, vídiu, N ta bendeba i sénpri ta parseba argen pa kunpra, alvês N ta atxa dinheru, kartera, ma argen detadu. N ta lenbra un dia N ba salta un kaza di argen, dja du tokaba konpania, ningen ka rasponde. Nha kulega senpri ta fla asin, Ali faka, kamba bu djobe si ningen ka sta dentu kaza, dipos bu ta bai. I mi komu N ta da pa korajozu, N ta entra N ta djobe, oki ningen ka sta atxa, N ta fla, Nhos pode ben. Tan sertu dia N ba furta nun kaza la i no so ta panha tilivizon, nha kulega dja panha video, ami dja N panha tilivizon, nu sta sai di sala, omi sai dentu kuartu, E kaba ku ben pa sala, e da ku nha kulega ku vidju na na mon, nha kulega dal ku riba pé, mo e teneba pé na txon, e kumesa ta grita, nha kulega sai pa porta frenti, mi nka txa xansi di sai, N kaba ku bua tras di sufá. Ntan sufá tinha janela asin, kurvadu, i e ka ta ingosta, ten un spasu tras di del. Ntan N fika tras di ke sufá, djugun todo detadu, e la ki N lenbra Di Deus, é sima ki algen ki sta frontadu ta lenbra di Deus. N fika ta fla, Oh Deus, favor, ka nho xa-l pega-m, ka nho xa-l pega-m, ka nho xa-l pega-m. Entãu, kel ómi txiga ben, e pô duedju na sufá, e pô mon sin, el é só pa e djobeba baxu, e ta odjaba mi, e djobe pa janéla pa sin, e abriba kurtina, e ka sa odja ku ningen, mi baxu del ta djobe-l, ta fla, Oh Deus, ka nho xa-l odja-m. E kaba ku sai di la, N ben sai di la. Má si odjaba mi, si e pegaba mi, mó ki e ta fazeba? Será ki e ta mataba mi? Só Deus ki sabe ki Deus ka dexa-l odja-m kel dia. Uau! I mo, i modi ki bu vida ba ta. Nha vida fika ta piora, N fika ta faze asaltus na kaza di argen, kumesa ta faze asaltus. na grandi lugar sima Praia Shopping, panha karu, furta kanba dentu Praia Shopping, panha kazaku di peli, panha alvês 120 mil dólar di kazaku di peli, faze kada kuza. Dja mudaba pa nha própi kaza, ma N pensa ma dja N daba ómi. Sértu dia mi ku 18 anu, dja N saíba di kaza di djuntu ku nha irman ki staba ku 17 anu, nha mai dja poba el na rua, mi N teneba 15. Nha mai pô-l na rua, du ba mora djuntu, frontadu, ta anda tudu kau ta djobe kau, luga, alvês du ta sai di noti, ma du ka ta pode pagaba renda, nha irman ku un fidju, ami ku 15 anu, imajina dôs kriansa riba mundu ta luta. Dispôs ben, dja N sta ku 18 anu, N ba mora ku otus kuléga ki é sô bandidéza, fuma padjinha, da pa dodu. Sértu dia mi, sintadu ta odja tilivizau, mi ku un kuléga, N ta lenbra kel filmi New Jack City, Nha kulega txoma Eric, du sta xintadu nos na na kuza na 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 kama xintadu, N staba li, el sta li i algen pô bonba dentu kaza. Ke bonba spludi, N staba na primeru andar, inpatu di bonba labantanu mi ku nha kulega di kama sima N sta xintadu li, lebanu na altura te tetu, lentamenti du da kabesa na tetu, Du torna ben lentamenti, ma ki era pa leba-nu intiru. I torna traze-nu intiru. Du bai lentamenti, torna trazedu lentamenti. Du xintadu riba kama sima ki argen ki faze-nu kel-la. Du torna xinta riba kama, logu N sperta asin, N da konta ma é bonba ki dja podu. N tenta kore pa skada di primeru andar, fumu ku lumi toma konta. Tenta fra, ok, primeru andar, N ta salta pa janela, fumu ku lumi toma konta sima ki é un filmi. Menti fra, Rocky ka bu skese ma kel kaza li ten un eskaleira ki é di fire escape na sa na kuartu nha kulega. Nton kel skada é tipu un skada ki ten mola, so bu po pe na el e ta ta dixi. Senpri o ki N fazeba un kuza N ka se pamodi ki dentu mi ta fra, salva bu kulega primeru dispos bo. N fra nha kulega bai primeru. Like, sima ki mi, Deus kria-m pa N kuida di otus pesoas primeru, dispos pa N kupra ku mi, preokupa ku mi. Nha kulega sai. Kantu ki e sai, N sai se tras. Kel kaza era kuadradu, kel iori era kuadradu. Du ka ba dixi, kel é parti tras, du ka ba dixi, N ba vira pa direita, kaza txiga dizabafa, disfaze kel ó. Uou! Kantu anu bu tinha? 18 anu. 18 anu. Imajina Kuzas ki nu ta oia na filmi bo sta pasa-l na realidadi. Bu flaba kel óra ma bu irma tinha dja sta ku fidju. Kantu anu ki el tinha? Nha, no, kel é un bokadinhu más tras. Kantu ki N tinha 15, nha irma tinha 17, ma nha irma leba-m dos anu. Kel ki é só di mai ku pai. 17 anu dja tinha fidju? Dja staba grávida. Dja sta grávida. El ten fidju ku 17. 17, sin. El gravida ku 16. Menor. Ya, i nha mai pô-l na rua. Izatu. Bo se pai di fidju. Se pai di fidju éra un tagi bandidu. Repara, ago nhos fika ku dos kriansa, bo el, inda el ku un fidju. Tudu nhos ta djobe kaza. Kes li tudu é situasons ki nu ta, ki, ki na nos kumunidadi ki é konplikadu, ki nu ka ta leba en konta pa nu fla mo ku ta konsigi dizenvolve na kes kondisons li. Dipôs di kel bonba ki bu podu, mo ki ba ta prosedi bu, bu, bu vida, man? En primeru kuza, kel bonba kaba-m ku tudu nha ropa ki N tinha, N tinha ki ta kumesaba di novu. Nton, na volta pa kaza nha irma, ma ami nha kaza nha irma N ka pode tinha pas pamodi mi dja N staba fujidu di pulísia, nha pulísia ta djobeba mi tudu óra. Nton, mi N ten ki ta fika sénpri nun kaza diferenti, mo dja N staba konpletamenti un dilinkuenti. N kaba ku fika ta kontinua ta faze asaltus. Mi nha sustentu a partir di kes idadi la e era pa N ta furtaba pa N ta kuida di nha pesoa i kuida di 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 nhas nesesidadi di kunpra ropa tudu kuza. Nau pamodi mi era obrigadu fazel ma e kela ki dja N prende fazeba i mi N txal normal. N txal normal N kontinua ta bai i kantu ki dja N staba ku 19 anu N kaba ku ba kume Un dos anu kadia. Mas un kuza muitu inportanti ki N ta lenbra, staba dia 20 di marsu 1992, N teneba 19 anu. I na 1992 dja N staba fujidu di pulísia monti ténpu. Un vós dentu mi fla-m sin, Roki, oji é 20 di marsu. Abo bu tene dos anu pena suspensu. Bu tene probation officer tudu sesta fera ku ta djobe bu ka ba djobe. Djobe bu vida mo ki sta. Ba intrega bu kabesa. Nunka na nha vida N ka intrega nha kabesa kel voz di interior fala ku mi. Pa algun motivu N ba N ba intrega nha kabésa kel dia aplikadu kel 2 anu. Mi dentu di kadia ta kume nha 2 anu éra marsu, na abril tudu nhas kuléga ki N ta staba djuntu ku el staba na un lugar ki txuma Tasty Chicken la na Columbia Road off Hancock Street Columbia Road. Dentu la kontise ki es mata un argen dentu la na abril, un mes dipôs ki ki N obi ku kel vós ki intrega nha kabésa. Kontise kon ki es ben es ba kadia un anu más tardi es tudu dadu kadia perpétu pa nunka más pa ka sai. Pamodi ki intrega nha kabésa un mes dipôs i mi N debe staba la djuntu ku es na kel dia ki es komete kel omisídiu? Sô Deus ki sabe. Well, es dadu prizon perpétua bo sta na kel 2 anu ta konpleta. Nton, na meiu di tudu kes negativu, bu ten refleksons mésmu di, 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 di un gia, nu pode fla sin. Sima ku fla, bu obi kel vós ki manda-u, a es tudu, repara kel bonba, bu sta repara bu ka móre, bu ten txeu kondisons li sin, asves ki nu ta fla na meiu di mal tanbe. Ta ten sénpri algu di bon ki ta sai, sénpri ta ten i vitórias, nu pode txoma-l asi, ki, ki, ki ta ben kontise. Bu, bus amigus tudu na kadia perpétua i bo kanta-nu, kel-li na kanta-nu dja bu staba ne? Staba ku 19 anu kantu ki N ba kadia. Ku 19 anu bo bus amigus perpétua. Sin. Pa omisídiu. Imajina. Modi ki bu kontinua a partir di la? Bon, i sima N fla, na 1992, ki ma kadia na marsu, N kaba ku ben sai, pamodi na na Merka ten un lei ki ta fla na 2 anu es ta tra-bu 6 mês. Dentu di kadia, N ba skóla, N konsigi tra nha GED. Ki ta fradu High School Equivalency Diploma, N toma 17 mês di aula di arkitetura i N entra la ku 62 kilu, N sai di la ku 89 kilu i N fra dentu mi ma N ta sai di la pa N ser un argen diferenti. N kaba ku sai, N ben kontra ku minina ki más tardi ben torna nha mai di fidju. Mas infilismenti N kontinua ta fuma, kontinua ta bebe. 10 mês más tardi N ba kume más un anu kadia. Pamodi N ten stadu ta ta lenbra el ta konta se stória, N ten algun similhansa ku se stória. Falcon Lê, kal similhansa ku ten bo ku Falcon? Se infánsia ki el pasa txeu difikuldadi, txeu bullying, txeu txeu kuzas negativu ki el pasa pa el i modi ki el ben torna kel kriansa rebeldi. I alvês nu ka ta konxe stória di algen, nu ta txiga nu ta ponta algen dédu, má ningen ka sabe di kuzê ki kel kriansa pasa ki torna-l kel ki el ben bira. Alvês ten un ditadu ki ta fla, You don't know a person until you've walked in their shoes. Bu ka konxe un algen tamenti bu ka anda na se sapatu. Nton, ami oji N ka ta krê ponta ningen dédu, má N ka konxe stória di kel algen, kuzê ki torna-l banduleru ô kuzê ki torna kel minina prostituta. Tudu pa mi É konxe argen se vida pa sabe realmenti ken ki el é el i pamodi ki el bira kel ki é. Izatamenti. Kel realidadi la ta inxina-u mésmu umildadi, bu sa ntende? Be humble or humble yourself, bu sa ntende? Ki kel parti ten kel umildadi di di persebe. Nton é kel-la mésmu ki nu sta nel. Pô, kantu bu kumesa ta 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 kontaba mi kel dia ki bu kumesa ta konta bu stória, N fla, Uau! É tantu é tantu verson ki ki bu ten. Repara, nu bai dés ki bu pode fla ki bu nase ti txiga 19 i 2 anu di kadia, tantu stória di bai kadia juvinil, bus amigus na prizon perpétua, tudu kel situason di bu pai, auzénsia di pai. Imajina larga skola sedu i ba trabadja dentu friu, tudu kel situason pa djuda bu mai. Imajina bu diskrevi barata i situasons memu ki no nu ta odjal na filmi di teror. Nton é sima ki bu vida é un mistura di, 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 di tudu kes kuzas li, un filmi di ason, un filmi di teror, ma so ki é realidadi pa bo, é ka filmi. Nton bu sta nasi dentu di kel situason li, rapá, sima ku fla. Fala di Falcon, nton bu ten kes figuras li mesmu ki ta odjadu komu monstrus, bu sta ntende, na susiedadi, pamodi kes kuzas ki nu ta ben obi, so ki nu ka ta obi nunka kes maldadi ki ta fazedu kontra nos. Ki bo bu konta li kel ora bu fla bu imusiona memu, bu sa ta konta na skola, nton kes mimoria ki ta ben di modi ki un profesora tratou e ta e ta due, bu sa ntende ki é kuzas ki bu bu menti, pur isu ki N flau. Bo ten txeu kuzas ki bu mesmu bu sérbru dja blokia. Ke bu pa bu kala bu ta ku el bu fala di kel sinhora ki ki suisida se ndendi ku bo se frenti bo un kriansa ta odja kela nos ki ka pasa pa kela e kuzas ki no ta fla man i txeu algen ki sa ta odja serteza na inisiu ta odja ota na kel é roki ki sta papia Ma si es para pa es obi, serteza es ta kumesa, Uau! Gósi dja N ntende tudu kuza. Gósi dja N persebe. I é li ki nu ta para di julga kunpanheru, é óra ki nu ta ntende jornada, bu sta ntende? Ô nos nu ta odja sô li undi stadu, ô nu ta odja li roki apartir di li na Kabu Verdi. Nu ka ta ntende, inton nu ten txeu di kel kuza ki N ta obi gentis ta fla, bon, ba Merka da so pa dodu. Rapaz sta Merka ni se mi. Ya, abo se bo poi abo na mesmu situason ki Rocky bo, bu fla-m, bu pode daba diferenti, ma bu pode daba ma pior inda. So ki no nu ka ta leba en konta kel situason, pamodi tudu algen ta imajina ma Rocky sai di fogu ma ba Merka. Otu kondisons. Ningen ka sta sperá kela. Ningen ka sabê ma éra si. Ninhun di nos ka sabe ma ten kel tipu di pobréza la i mizéria déntu di Mérka. Bu sta ta ntende? Modi ku bai dipôs di 19, N ka sabe si é txeu stória, má modi ku bai di 19, bo inda bu sta 19, inda bu sta ta tirmina bu teenage years, kes anus di adulesénsia, modi ku bai di la Pa bu ben para li na Kabu Verdi, N ka sabe si si txeu kuzas o e poku di la, bon, N ka sabe kantu kantu anu ki bu ben Kau Verdi. N ta tenta ser un poku abriviadu pusível ki N pode. 19 anu, sima N fla, dja N staba ta faze txeu kuzas ki alvês bu ta odja sô na filmi. Ta saltaba algen txeu, ta dja N kustuma furta taksista, alvês N ta prende 5 taksista. Sénpri N tinha tendénsia na faze spertaria. Roba un taksista li, leba-l un sidadi undi ki ten pulísias diferenti, ki la es ten rádiu kumunikason diferenti i kel é algen di más idadi ki ta xinaba mi kes truki la. Alvês N ta pegaba 500 dóla, 1000 dóla na un, bu sa intende? Imajina bu roba 5, 6 taksista, dja bu sta na 3, 4 mil dóla. N sa ta furtaba ajanti spesial di sportivu, N ta bende 800 dóla, 1000 dóla. Ta ben ta furta 30, 40 rádiu nun dia, N ta bende kada un 100 dóla. Ta furta bisikleta montanha, N ta bende 100 dóla. Ntan éra dinheru diskontroladu, éra dinheru txeu, avê ta kaíba i i i 10 mil dóla, 8 mil dóla. Ntan éra dinheru txeu, ma só ki mi, dinheru éra só pa nhas vísiu, fuma padjinha 20, 30, 40 hydro pur dia, leba en konta hydro é 20 dóla kada un. I mo ki N ta fra, N ba di 19 Pa abrivia más brevi pusível, te 26 anu, dja N tenba 2 fidju na 23 anu, nha vida ba ta piora, INS, ki é imigrason, dja staba nha tras di 94 te 98, N kaba ku pegadu na kaza nha mai, na prizensa di nha mai, na prizensa di nha padras, na prizensa di nha subrinhu, na prizensa di nha irman, más di 50 karu pulísia ba toma-m dentu kaza nha mai, 7 óra pa manha, éra un kuza vrigonhozu. Éra un kuza tristi, éra un kuza ki N ka ta krê pa nha irman di 10 anu, nha irmon di 8 anu prizensiaba. Di la N kaba ku lebadu pa New Hampshire, di New Hampshire N lebadu pa Nova York, di Nova York N lebadu pa Louisiana. Seis mês más tardi dja N staba diportadu na Kau Verdi. Ma bo imajina, bu bai di li ku 7 anu. Abo li nada bu ka konxeba, la fogu la fora, la fora di fora. Bu ta txiga Merka, pode fla 20 anu dipôs. Bo tudu kel kuza li bu prende na sosiedadi merkanu. É sosiedadi merkanu ki iduka-u ô diziduka-u. Nu entantu, es ta ben diporta-u pa un lugar ki ka inxina-u kel stilu di vida la. Ten txeu algen ki ta pergunta si, ma bo su staba na Merka, bo tinha dukumentu, bu tinha green card. Nton, txeu algen ka ta persebe kel lójika li pa bu splika-s. Es ta fla, ma pamodi ku ka faze, bu ka tra sidadania? Pamodi ku ka ten pasaporti merkanu? Tá na segundu? Ya, pamodi txeu algen ka ta ntende kel kuza li. Es ta fla, parti di fla ma rapaz ta da pa dor é pamodi es ka ta ntende prusésu, modi ki ta funsiona. Ya, é siginti, ten green card, bu sta legal na Merka, mas abo. Pa ser un sidadon merikanu ten testi ki bu ten ki ta pasa pa el. Ago mo ki un argen na dilinkuensia pulisia ta djobeu tudu ora, bu ta ba tenta tra sidadania sabendu ki bo bu sa ta buskadu, bu ka pode ba pa gens di guvernu ki ta dau kela. Entãu ten green card ka ta signifika bu ka ta diportadu, bu ta diportadu sin. Na Merka ten un kuza ki ta fladu three strikes you out, ker dizer bu ta kumete un krimi 3 bes, Bu sa kore risku di diportadu, ka inporta se furta na loja o faze keli o kela, bu sa kore risku di diportadu. Entãu mi, kantu ki N pegadu, N tinha 92 prosesu, sen konta kes otu ki N ka pegadu pa el. Imajina, modi go ku ta faze, mo ku ta faze go sidadania go di dukumentu. I bo sidadania bu ka pode ten nun. Bu ka pode ten nun kadastru xuxu. Bo go ku 90 i tal inda ku mas bu sa ntende nton é keli ki txeu algen ka ta ntende ta fla si ta pensa ta fla yaw mo ki rapaz dura na merka es ka tra ses dukumentu é kel kuza li ki txeu algen ka ta ntende bo ora ku kumesa repara bo kumesa sedu na kriminalidadi nton bo pa ba tra dukumentu primeru pa faze sidadania bu sa ntende bu ten ki ten xis bu ten ki ten kel idadi Bu sa ta ntende? Kel parti di kel idadi. Nton, bo kantu bu txiga kel idadi legal, bo dja staba tudu rabentadu kriminalmenti, bu ka tinha nun txansi. Dipôs, mo ku ta bai na guvernu federal pa ba ntrega kabesa? Bon, logu ku parseba la, otomatikamenti bo bu sta prezu. Sin, mas es sa ta djobe-u, bo ku tudu kel kadastru la, sin, sin, e ka ta daba. Nton, é kel-li ki ta kontise ku jovens ki mandadu. Pa kenha ki ta pergunta modi ki es dura la, pamodi ó ku ben obi stória di brothers é é similhanti, é ten diferensas ma bu ta odja txeu kuzas idêntiku na pamodi ki nu tene kes númeru di jovens sima ku fla nu bai di 7 anu bu sai di fogu dja nu ben ku 26 bu ben txiga Kabu Verdi. Ago imajina Rocky bo sai di li ku 7 anu spantadu nu podi fasi di manera ku bai ku piodju ku lenda sima ku fla bu ta torna mandadu li. I mi dja N sisti brodas ta ben o ki ta ben Mo, modi ki foi Na undi ki bu ba para Mo ki es mandau Mo ki foi kel Bo di repenti 20 anu dipos bu sta di volta li. Ya, mi kantu ki mandadu dja N staba ku 26 anu mandadu Louisiana pa Atlanta, Georgia, di Atlanta, Georgia pa Sal i ami N ta fla Deus obrigadu ki nha família mandaba mi 200 dóla ki éra pa N kume algun kuza la. Mas kómu mi dja N sabia ma karker momentu N ta diportadu, N fla ma N ta uza kel dinheru na Kau Verdi, N ka ten otu. N kaba ku txiga na sal ku kel 200 dóla, N kaba ku transforma na dinheru di Kau Verdi da 18 kontu. I ten un son ki N fla sin, só 18 kontu na bolsu. Más tardi pa ben konxe-l, N ta na sal, N fla sin, Si N ba Fogu, nha pai ta txoma-m di diportadu, me pô na Mérka, me ta na faze kabésa rixu, N ben Kau Verdi, N ka ta ba la pamodi N ka kre obi kes krítika. Dja N tene idadi sufisienti di anda di mi pa mi. N tene alguns kuléga li na Praia ki éra nhas kulégas ki staba djuntu ku mi ki diportadu. N ta tenta odja si N ta adapta ku Praia, ka agora li ki ten tudu muvimentu, mi N gosta di sta undi ku muvimentu sta. N paga 6 kontu 200 di sal pa Praia, la na aeroportu di Praia, logu ki N txiga li, judisiáriu prende-m. Prende-m leba-m la na txada undi ki gosi é Importex, es ta staba la, es bai, es tra nha fotu, djobe nha kadastu, tudu kuza, es fla pa N ka da pa dodu li, i kulégas staba la ta speraba mi ki toma-m, ki logu kumesa ta mostra-m kel vida di bandidéza, logu kantu ki N sai di judisiáriu. Nton bo, bu vida interu é sénpri kel resepson la. Bu ta atxa sénpri kel situason undi ki envês di leba-u pa un vida ki djuda-u orienta, bu ka tevi kondisons favorável mésmu di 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 midjora. Nton txeu bês óki nu ta fala si pesoas ta fla, Ná, es sa ta da pa vítima. Má nau. Na kel kazu li, sima ku fla li, mi sa ta obi-l, N fla, Uau! Mi N ta ntende-l pamodi ó ku odja rezultadu bu ta ntende ma ten kes situasons li. Bu ka ten, repara, bu sa bu sa bai di mal a pior senpri, di mal a pior senpri. Bu falaba ma bu sa pegaba milharis di dólaris pur dia, ma bu bin tirmina ku 18 kontu na Kabu Verdi, bu sa ntende? Dipôs bu ten para na praia, ningen ka xina-u un un sosiedadi ki bu ka konxe na un sidadi ku ka konxe, un país ku ka konxe, bu ta tirmina li, di novu bu ta instruídu di volta pa kel stilu di vida. Bu sa ntende? Bu ta ben di novu ta adota i adapta kel stilu di vida. Nton modi ki modi ki bu xinti li dentu di Praia ku kel stigma, ku kel nomi, ku tudu kel trauma bo li nun kau ku ka konxe? Ya, primeru dia ki N txiga, N ten un kunhadu ki ten fidju ku nha irman, e paga-m 3 dia di hotel la na Hotel Felicidade, e paga-m un djanta la na Dragueru na kes inísiu ki Dragueru nen ka staba konxedu, e paga-m un mês di almusu la na un sinhora riba praia la. Agora imajina, Ami un kulega bankan pa un mes na se kaza, el sta mudadu el ku se mudjer, kulega diportadu tanbe, mudjer diportadu tanbe. Nta N ten un mes ku el, el fla ma el ta aguentan un mes, ma N ten ki ta djobe nha kau, ma primeru kuza pa N ranja, ranja mesa, ranja feru, ranja fogon. Di la, mas un kulega aguentan 3 dia, e e bende un kama di Onda Cruz 4 kontu, N ba mora na Terra Branka, N sa ta mora na 6 kontu, ma mi N ka ten kondisons, nha irman ki sa ta manda-m 100 dóla pa mês. Nton, 100 dóla, 6 kontu di renda, 4 kontu é pa N kume. Ma 4 kontu ka ta txiga-m, komu N tinha vísiu ku fuma padjinha, mi só padjinha N ta fuma más di 4 kontu pur dia. Nton, N kaba ku kumesa ta bende padjinha. Pa N sustenta nha renda, pa N sustenta nha vísiu i pa N sustenta más un diportadu ki staba moradu ku mi. Yeah. Pamodi é, é kel-li ki é kel strutura. Pamodi, repara, bo ka pode trabadja li. Un, bu ka konxe país. Dos, kel stigma, ken ki sta ranja-u trabadju? Alén Li di na kel-la, Cabo ka ta Verde. pâpia kriolu dretu. Sin. Nen su ta papia-l propi, tudu algen ta da konta. Omi bazadu di diportadu, tudu ora, tudu dia, tudu algen sa ta ponta-m dedu. Ah, rifujiadu, diportadu, ha ha ha, tudu algen sa ta faze-m trosa. Ma ningen ka konxe kel stória li go. Nau. Di novu, sima na skóla, kel profesóra txoma-u di burru, bu sta li di novu na kel skóla li undi ki es ta txoma-u di diportadu. Modi ki nhos ta xinti ku kel titulu la? Xa fla si. Ami N ta xinti sima Tupac ta fla The Black Sheep. Você entende? Black Sheep, kel, kel, sima kel patu pretu. Tudu kes otu é branku, kel pretu é kel ki é rijeitadu. Então N xinti sima ki mi é un pesoa ki ka kredu, un pesoa buru, un pesoa ki ningen ka meste pamodi mi dja N kumete erus, dja mi, mi N ka gostadu del. N ta papiaba ku pikenas, es ta fazeba mi trosa ma nha kriolu era un kriolu di fogu brutu, kangon ka ta papiaba dretu, es ta fla, ah, é bunitu, é bazofu, ma é ka sabe papia, ahahahaha. N kaba ku ku fitxa nha kabesa dentu kaza, N fika ta luga 3, 4 filmi pur dia, ki dja N ranjaba un DVD, DVD nau, un vídiu ki nha kulega kunpraba mi, Ma só ki N ka da konta ma nha kulega kunpra-m el pamó e mesteba mi pa mi N fazeba misãu di dilinkuensia. É tipu godaba mi. Nton N kumesa ta bai na kela, você entende? Nton bo é senpri ivolui, sima nu fla, bu ta oia kel ivoluson si na kel susiedadi undi ki senpri bu tenta proteje i djuda, ma bo senpri bu kaba pa disprotejedu i senpri pesoas uza-u i bu kaba pa ser instrumentu mesmu di kes objetivu li. Pó, lójiku ki mesmu e ka ben konta kuze ku dentu Kau Verdi kuze ku faze, pó kel parti la dja é é kes é kes realidadi di dia a dia. Pó, más inpurtanti mesmu era kel é é sabe modi ki bo bu ben txiga li, é kel situason di kuze ki traze-u li. Pamodi é é stórias ki ka ta kontadu, nau nu ta fla diportadu. Nton, nos realidadi kontaktu ku bo ô xa-m fla ku brothers ki ta ben, ki nu ta fla retornadus, é undi ki imigrason ta poi nhos li. Só ki ningen ka ta konta modi ki sosiedadi amerikanu ta leba nhos ti txiga imigrason. Kela nunka ka ta kontadu. Nton, é kel-li ki era mésmu foku di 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 nos. Xa-m fla si di nos enkontru li, ki é pa ba ta traze a tona mesmu kel realidadi li, sima ki N fla, Tupac fla, Thug life, the hate u give little infants fs everybody. É kel parti li ki é ki é kel verson ki N ta kre pa nu ba ta traze li, pa nu ba ta fala del li, ki é stórias di vidas di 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 brothers ki. Ó ku txoma diportadu bu ta pergunta-l pamodi ki e mandadu yo. Bu sa ta ntende ki é kel parti li ki nu ka ta nunka nu ka ta pergunta. Konta-m stória di bu di bu pasadu. No nu ka kre sabe di kela, pa no nu ta imajina ma djo imigra ten ki ser un stória di susesu. No, imigrason ten kel realidadi li. I bon ka sa fala nen di bu imigrason, sa fala di imigrason di bu mai ku bu pai. Sa ta intende? Nton bo é un biprodutu, é un konsekuénsia di imigrason ki fadja. Bo bu mai bu pai dixau li, dipôs repara bu bai é ki éra mai ku pai en kondisons sima nu ta fla na strutura familiar, ku ta fla mai, pai, un lar, skóla, nada. Strutura mesmu pa puniu staba tudu kes mekanismus la adikuadu, pulisia, strutura tudu pa puniu, ma na mumentu di djobeu pa kontrola pa bu sta dentu di skola pa pa profesora ka sa ta sotau pa pa bu sa ta bai skola si bu ki bu para di bai skola imajina un kriansa ta bai skola 3 bes nun anu Pamodi ki ka sta pulisia pa ba djobe-u? Repara, es txiga 50 na bu kaza na mumentu di ba toma-u, pa manda-u. Ma kantu bu ten 13 dia na un anu, ka parse un des na bu kaza la pa fla si, Yo, Nunka foi. nu ba skola. Nen pa txoma nha mai pa fra. É kel kuza li ki nu sa ta fla, ten tudu ingridienti pa bu ben tirmina undi ku tirmina o kontinua undi ku kontinua. Nton ten kel parti li Ki dipos li na Kau Verdi tudu ivuluson nton bu tirmina bu bai kadia i la na kadia bu muda. N ta gostaba di kontaba kuzê ki leba-m kadia gosi. Ah, bu ta kre? Aia. Bon, mi sa salta kila go, ma bon su kre. I ami, mo ki N ta fla-u, ami N ka gosta di sukundi N pode sukundi alguns kuza mo pa nha ben i pa ben di otus pesoas, pa ka poi argen na prubléma. Nta, mo ki N ta fra mi, kantu ki mi en Kau Verdi, N fra dentu mi, komu dja N ranja mudjer na Merka, mudjer, se bon mudjer, e ta djuda un omi konsentra. N kaba ku ba Fogu, N tra un mudjer di kaza, N ben, e gravida, un anu mas tardi, tinha un filha. N kumesa ta fla-l pa el faze kuzas pa du bende, faze pastel, doneti, bola, tudu kuza. N fika ta toma-l el ta bende-l. Dispôs N dexaba un karu na Mérka ki família N fla pa faze algun jetu ku el, es manda-m metadi dinheru, kel otu es manda-m el in bidon, N ba ta bende kuzas asin. I kuzas ka kóre dretu ku mi, N fika ta bende padjinha, ta faze kuzas mariadu asin, na meiu di faze kuza dretu. Pamodi N tinha vísius ki nha vísiu, só kel dinheru ki N ta faze legal ka ta djudaba mi i kuida di nha vísiu. Então, más tardi, kuzê ki kontise, un koléga txiga na mi, dja N staba karegadu di dívidas, é ka nha diskulpa, é nha rialidadi ki N sta fala, N teneba vontadi di sai di Kabu Verdi, dja N sta kansadu di Kabu Verdi, nha sonhu éra ba mora ku nha família na Kanadá. Nton, un koléga txiga na mi, ma el tene prubléma ku un algen sin. Nton, toma kel prubléma, N bira-l nha prubléma, N kaba ku ba da un algen tiru. Grasas a Deus, N ka mata-l, N kaba ku ba kume 10 anu, 3 mês i 15, lebandu en konta ki dja N tinha nha kaza, nha karu, nha mudjer, nha 2 fidjus. I N ka pensa na konsikuensia, N pensa sô na momentu, kel kuantidadi di dinheru ki N oferesedu ma ta djuda-m sai di nha sufoku pa N ba rezolve nha prubléma. I através di kel-la N kaba ku perde mudjer, un fidju ba fika na Fogu, un fidju fika el so na kaza, mudjer dixa na kadia pamodi e ka guenta-m i e kaba ku ben ranja otu omi, e kaba ku ben ten fidju ku kel omi, oji e sta na Fransa, 10 anu, 3 mes i 15 dia mas tardi, dispos di grasas a Deus di tantu sufrimentu, N ta fla grasas a Deus pamodi N kontenti ki N ba kadia, ma N ka kontenti ku kuza ki N faze ki leba-m kadia. Pamodi ki N ta fla N kontenti? Pamodi dentu di kadia Deus da-m xansi pa N konxe-l, Deus da-m xansi pa N kumesa di novu, Deus da-m xansi pa N odja duranti nha trajetória di vida ma sénpri el staba na nha ladu apezar ki mi N ka staba na se ladu. Nton, tudu kuzas ki N faze na nha pasadu eradu i tantu livramentus ki N odja Deus livra-m del, é kel-la ki djuda-m txiga na Deus. I kuza más ki magua-m déntu di kadia, ki é dos fidju ki N ten na Kau Verdi, ki mi éra pegadu na es, é magua-m txeu sta afastadu des. Nton, Bíblia ta fla na Jeremias 29, 11 a 13, ma Deus sabe ki planu ki el ten pa nos, ma é planu di ben i nan di mal, pa da-nu un futuru ki du ta dizeja. É torna fla ma du ta invoka-l, du ta atxa-l óki du buska-l di tudu nos korason, i ma el é ka sta lonji di nos. Nton, buska es Deus. I es Deus é vivu, grasas a Deus, el da-m xansi di konxe-l, i kantu ki N konxe-l, N kumesa ta buska faze se vontadi. I Jizus aseta-m na se vida, N batiza na kadia, N da aula di inglês la, N ser profesor di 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 basketi, du ganha, grasas a Deus, kanpionatu di kadia, i i tantus kuzas kontise ku mi la ki N odja vida di pesoas transforma através di odja izénplu di un dilikuenti ki ki é ka fásil argen fra kel-la pode muda. Ma Deus da un xansi, N odja kel mudansa i ti otu algen odja-l, i oji te inda, dispôs di 17 mês di sai di kadia, dispôs di 10 anu, N sta na nha igreja, N ta bai nha igreja. Kes kuza ki N tinha na pasadu, N ka tene más, pamodi alvês Satanás ta da-bu i Deus ta ben tra-l di bu vida, ma el krê ben da-u kel ki é di sel. Nton, oji, si N ta na kaza, N ka ten karu, má N ten nhas fidjus. I kuza más inportanti ki N ten na nha vida é ten Deus. Nton, pa tudu algen ki obi es mensaji ki N sta manda oji li, si bu ten Deus, bu ten tudu, si bu ka ten Deus, bu ka ten nada. Nton, é kel-la ki N ta transmiti pa tudu algen. Nunka ka du dizisti di kel ki du ta kridita na el, apezar ki du pode pasa pa tudu situason di vida ki é dizafavorável a nos, ki pode leba-nu a kai na más profundeza di braku más fundu ki izisti. Mésmu asin, ki ta konta ma bu sta vivu, ma bu ten xansi di rikumesa di novu. I mi é kel-la ki N sta faze. I mi N ten un simenti déntu mi ki ta fla-m ma mi N ta ser un grandi algen na vida. I si Deus dja mostraba Juzé di Ijitu kel ki el ta ben ser más tardi, i Juzé pega na kel sonhu i torna-l rialidadi, é pamodi mi tanbê N sabe ma ku Deus na nha vida mi é kapás di faze mésmu kuza. I feel that this thing here is gonna is gonna do it great. No, Yeah. no ta bai na é não foi aquele outro podcast de Yeah, agora que no trabalho aquele. You could say what I'm about to sing and then I'll hop Yeah. into it. Bu fala li sin sin di, di bom, aquela hora que me falou de aquela questão de que salta era aquele que me perguntava bu transformação dentro de cadeia que que bem acontece em função de tudo que as coisas ali que passa na bu vida então bu bem hoje bu é um alguém diferente então bu, bu kel música que ku cantava aquele dia ku mostrando lá é um resumo de de de, de bu Minha vida vida inteira desde criança. Mas não queria falar uma coisa antes de yeah go começar. ahead E N konta nhos di 10 anu di kadia, ma N ka konta nhos ma ma N duense, ma N tarturadu dentu di kadia, ma N duense 3 bes, ma N ba porta morti, ma pesoa más ki sa ta daba mi ajuda dentu kadia ma kaba ku matadu, ma subrinhu ki N kria dentu nha mon, ki é mesmu kel subrinhu ki nha irman ngravida del kantu ki ten fidju ku 17 anu, kaba ku matadu na Merka. Foi un gravi inpaktu na nha vida. Nha mudjer ki N ta. Ki N ta kontaba ku el txeu na kadia pa djudaba mi te ki N saíba, sima mi N djuda-l tudu ténpu di se vida, e kaba ku abandona-m. I, i tanbe nha mai kaba ku perde kabésa, e podu na ospital di argen dodu. Kel pai ki ka staba prizenti na nha vida, ki N ben konxe-l na Kau Verdi, ki kumesa ta bira nha amigu, kaba ku móre ku mi na kadia. I, N kaba ku perde 28 kulégas dentu kadia ki éra nha amigu. Tudu kel-li traumatizan, tudu kel-li maguan, tudu kel-li. Kria-m un argen ki grasas a Deus mi é oji i N dja N da konta ma tudu ser umanu ten valor i oji nha vontadi é di mostra mundu ma izisti un kaminhu midjor, izisti un Deus ki kre djuda-nu ten un vida ma sigundu se propósitu na nau nos propósitu. Ago i Jorginho dja fla-m pa N ben kanta nhos un son. E txoma Joaquim di Diminga, na rialidadi nha nomi é Joaquim, nha mai txoma Duminga, entãu nomi di kel son txoma Joaquim di Diminga, es stória sima ki dja-m fala oji é propi nha vida desdi infansia ate es prizenti momentu. Liga mákina un liau ki ta kanta li parse éra pa fazeba si desdi inísiu. Yeah. Então, normalmenti N ta kre buska kel inspirason di dentu primeru. Esse é stória di un mininu ki txoma Joaquim di Diminga E ba Merka en buska di vida E ba Merka inda kuantu mininu. P'e tenta djuda família E kanba na mundu di krimi E funda kada bes na ié I pur fin e diportadu pa se téra Joaquim, Joaquim de Diminga Joaquim, Joaquim de Diminga. Diminga, forti dor di dexa família, forti tristeza di dexa fidjus. Dipôs di volta se téra, e pasa pa monti sufrimentus, e leba tiru. E leba fakada i tanbe e leba pedrada. Tempu ba ta pasa, e ranja mudjer ku dos fidjus, e vive un vida, un vida dupla. I pur fin e ba kadia. Joaquim, Joaquim di Diminga Joaquim, Joaquim di Diminga Forti dor di dexa família Forti tristeza Li dexa fidjus la dentru di kadia. Dipôs di muitu ténpu, es mata-l se subrinhu, es mata-l se amigu i tanbê se mudjer larga-l. Ténpu ba ta pasa, es pega-l, es tortura-l, el luta i el vense. I grasas a Deus, ale ali di pé. Joaquim, Joaquim de Diminga Joaquim, Joaquim de Diminga Forti dor di dexa família Forti tristeza di dexa fidjus. Amén. Beautiful, beautiful. Não, pode. Último pergunta ali que você perguntou que pa tudo kes algen ki ka ki ka ta akreditadu na el. Ora ki pesoas ta odja-u, bo mê bu fla ma algen sta txeu algen ta odja-u ta fla, na Roki já já ta torna volta pa kel vida la ki undi ki el kumesaba. El é ka ta aguenta, kel kuza ki el sta faze-l é sô finjimentu. Kel-li é pa tudu kes algen ki ta duvidadu di el, nton é inpurtanti kel mensajen li. Óki algen ta duvida di bo, ki réstu sosiedadi ta fla, na bo é bo é ka ningen, bu ta torna volta a kel lama, ma ki Bíblia ta fla, katxor ta volta pa se vómitu. I bo dja sabe ma txeu algen é si ki sa ta odja-u. Ô ménus dja sabe-l, bo é konsienti. Ki mensajen bu ta dexa pa nos povu ki sta na mésmu kondison ki bo, ki sa ta duvidadu di el, ki ningen ka krê kridita na el ô maioria ka krê kridita i sta spera sô bu kéda pa fla, Dja N flaba nhos ma é finjimentu ki el sta na el? Kuzê bu ta dexa-nu ku el? En primeru lugar, kuzê ki N ta fla ma maioria di algen ses dizeju sénpri ta ser mal pa un pesoa. Kuzê ki mi N ta fla é, nos nu ten un diver di kardita na nos, nu ten un diver di intende ma nu ten un puder tãu inormi dentu nos ki é kapaz di djuda-nu transforma na un grandi argen. I mo ki N ta fla, ó ku kardita na bo. Ami N ta fla si, ma úniku inimigu ki nos komu ser umanu du ten é kel argen ki du ta odja na spedju tudu bes ki du djobe na spedju. Úniku argen ki ta inpara-u di alkansa tudu i karker kuza ki bu kre ser na vida é bo mesmu. I Deus sta la pa djuda-nu. Imajina na vida, nos kulégas du ba ku es skóla, Duranti nos vida, anos du dizisti, es es kuntinua ta ba pa frenti, otu bira divogadu, otu bira juiz, profesor, prufesora. Mo ki es es kunsigi ses objetivu nos du ka kunsigi, pamodi du dizisti, du para na kaminhu. I, mesmu ki du para na kaminhu, inda du ten xansi di kumesa di novu. Un argen ta monta baskileta, ma nunka e ka ta dumina-l na primeru tentativa. E ta kai, e ta fola duedju, e ta fola brasu, e ta fola kutubelu, tudu kuza, ma mesmu asin e ta labanta, e ta tenta, e ta dumina-l. Nta nos vida é sima un baskileta, kai, labanta, tenta di novu i bai en frenti. Ami N sabe ma mi é kapaz di ser un grandi argen i mi N ka sta ben foka na kel ki mundu ta fra, N ta foka na kel ki mi N kre, N ta foka na kel ki Deus ta djuda-m faze. Sta skritu na Bíblia, Filipensis 4, 13, Posu tudu na kel ki mi fortalese, ki é Deus. Nton, si Deus é donu di mundu. I Deus konstrui tudu kel-li. I mi, Deus dja da-m xansi pa N ser se fidju, será ki nha Pai ka ta da-m tudu kuza ki mi kómu fidju mi é? Sin, el ta da-nu sin. Mas nos du ten ki ta faze nos parti, du ten ki ta pô nos mô pa el djuda-nu. Nunka ka bu dizisti di luta pa ser kel ki bu krê ser. N tinha 3 loja, 2 karu, mota GPZ, tinha venda gros na Fogo, tinha bidons ta ben di Merka i tudu kuza, oji ninhun di kela N ka tene. Oji N sa pintxa un karinhu di mon ta anda ta bende, ta bende freskinha i kel sinhor sta djuntu ku mi e prova ma dja odja N ta fazel kantu bes, mas pesoa ta fazen trosa ta fla odja la. E ten karu, e ten karu, diskulpa-m, e ten kaza, e ten loja. Grasas a Deus, loja ki N tinha na pasadu, N dura 17 mês ta luta, ta kata tudu 5 skudu ku 10 skudu ki Deus djuda-m ten, N abri nha loja sa ben faze 2 mês. Mesmu asin, N sta anda ta pintxa nha karinhu pamodi N ten un foku, N ten un meta, N ten un objetivu na vida ki N kre alkansa i mi sa ta luta pa alkansa-l. I ku fé na Deus N ten fé ma N ta konsigi. Nton N ta dexa mensaji pa tudu nhos ki sta la. Bíblia ta fla, Txoru ta ben di noti, mas alegria ta ben pela manha. Nton si oji bu sta txora, bu sta pasa difikuldadi, lenbra ma é pasajeru. É ka ta kontise tudu dia. Tardi ô sédu, bu livramentu ta ben i Deus ta djuda-u sai di kel situason difísil ku sta na el pa torna na kel algen ki Deus fla, Xa-m permiti tudu kel-li kontise ku el pamodi manhan ô ke ser kel algen ki el krê pa N ser, ki el Deus krê pa nu ser, nu ta ten un motivu di valoriza tudu pamodi dja nu pasa pa tantu difikuldadi ki djuda-nu txiga te kel pontu li. É pur isu ki nu ta valoriza pamodi dja nu sabe kuzê ki nu pasa, ô nau? Nton, ki Deus abensua-nu. Amén. Izatamenti. Gratidon mesmu pa, pa es mumentu li, foi un mumentu di, di, di txeu aprendizajen i pa mi más un bes di obi más un stória di más un vida, di más un realidadi, di más un spriensia ki, ki mi N ka pasa pa el. Nton tudu kes stórias li nu ta karega-l pa undi ki nu bai, kualker lugar ki N bai, na undi ki for, na kualker tenpu, N ta ben lenbra kel stória di bo li, parti di bu stória ta inspira-nu pa nu kontinua ta faze kuzê ki nu ta faze. Sima pesoas ta fla, ta ta pergunta-nu ô ta fala di nos intilijénsia, nu ta fla, no, é ka é ka intilijénsia, é spriénsias mésmu ki nu ta obi, nu ta sukuta di ómis i mudjeris di di dia-a-dia, di kotidianu ki ka ta faladu del. Nton, es ta traze-nu txeu informason, es ta traze-nu txeu vivénsia. Pamodi nha spriénsia ku di bo foi konpletamenti diferenti, bu sa ta ntende? I na tudu aspéktu. Mas nu sta li xintadu na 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 un realidadi undi ki bu spriensia, bu verdadi ta sirbi pa nu ben inspira otus pesoas i i kada un pa intendi i altus i baxus é jornada di vida, mas senpri manti firmi, manti kel foku na undi ki bu sta sima biblia ta fla senpri el ta fla Na tudu raiba ka bu peka, bu sabe? Nton é pa nu tenta másimu kel ikilíbriu la di, di, di persebe kel kiston di ma, ma dizafius ta ten, bu ta kai, mas keda é ka fin, é sinplismenti kes bareras li, obstákulus ki ta parse, nu ten ki ultrapasa-s. Más un stória di vida, nton nu ta, nu ta kontinua na jornada di inspira i sénpri ileva kunpanheru i nunka poi na txon, pamodi bu ten ki konxe stória di un algen Pa bu sabe realidadi i verdadi. Ka bu julga, pamodi kel midida ki bu julga, bo mê bu ta ser julgadu, i bu ka kre ser reprovadu. Pas.